Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur SPY. Kembali lagi bersama channel Mocin SPY. Yang penting yakin ya sedulur. Di proyek kali ini saya ada repair helm baru ya sedulur. Untuk ownernya baru beli helm fog baru, itu minta di repair atau di custom menjadi helm Aero ya sedulur. Sebelum menonton video ini, yang belum subscribe, like, komen, dan juga jangan lupa bunyikan tombol loncengnya, karena subscribe itu gratis dulur. Untuk tahapan awal, kita kelupas dulu cat bawaan dari helmnya dulur, agar nanti kalau naik cat atau naik epoxy tidak mumbul, mengkirut atau keriput ya dulur. Setelah pengelupasan cat asli bawaan helmnya selesai, lalu kita naik amplas di bagian cat-cat yang tidak kena ya dulur, agar bersih, rapi, rata, itu dengan menggunakan amplas grid ukuran 240 ya dulur. Setelah pengamplasan selesai, lanjut ke tahap pemoksian ya sedulur, untuk dasaran awal atau untuk perangkat cat agar rekat dengan sempurna ya sedulur. Setelah pemoksian selesai, lalu kita naik warna hitam ya sedulur. Ini warna hitam saya percepat, dan ini naik di dasar sebelum kita naik grafis atau pemberian merek dari helm Aero tersebut ya sedulur. Untuk video saya bikin timeline aja ya sedulur, agar tidak terlalu panjang ya sedulur durasinya. Pertama kita siapkan mal orakal dulu yang sesuai kita inginkan ya sedulur.